Komunidade aldeia Bemos Hadomi, Leba Mateus Magno ba sede suku Ailiku, postu administrativu Hatudu, munisípiu Ainaro, atu simu osan idozu tanba estrada aat no la asesu transporte públiku. Durante tempu naruk nia laran, komunidade sira iha aldeia Bemos Hadomi no Bobe tenke enfrenta situasaun ne'e liuliu iha tempu udan. Aleinde voluntariamente leva idozu ho lipa atu bele simu osan, Komunidade mós dala ruma tenke leva pasiente ne'ebé refere ba Sentru Saúde Hatudu no Same atu bele hetan tratamentu saúde. Liman sei di'ak hela. Ida-ne'e sai husi tau iha lipa laran, tanba liman angkut tula motór la di'ak. To'o ne'ebá ami simu osan tiha, ambulánsia. Oh, simu osan, langsung lori mai. Dalan husi korta de'it, langsung husi estrada. Populasaun moras, hanesan moras biasa, entaun mai iha ospitál oan ne'e de'it. Se moras ida todan, no mós atu partus ne'e ne'e kusta tebetebes, atu sai iha ne'e kusta tanba estrada la di'ak. Se leba hodi ba mota sorin, entaun liu ba ospitál. Se la leba lori ba ona, pasiente nia vida to'o mate. Hanesan mós daudaun iha ne'e ida mate ne'e ne'e. Derrepente, kareta tama la di'ak ne'e halo dusa de'it. Pasiente mate. Agora ne'e daudaun, estrada tama ona hanesan ne'e, iha kalau udan forsa, maka kareta tama la di'ak. Ne'e mós ita sei hein duni. Se kareta tama di'ak hanesan ne'e, ne'e kareta tama para foti hodi ba. Kona-ba asuntu ne'e, autoridade lokál foho Ailiku hato'o ona proposta ba Institutu Jestaun Ekipamentus, maibé seidauk iha resposta. Hanesan ohin ita-boot sira rona informasaun husi komunidade sira katak iha tempu hanesan moras ruma kona sira moras baibain ne'e sira bele mai trata sira moras iha klínika ida-ne'e. Maibé kuandu moras grave ruma ka atu lori ba iha ospitál boot hanesan Same ho Ainaro ka lori ba iha Maubisse, kuandu tempu udan araska tanba atu liu husi ne'e mota. Atu sai mai liu husi Beikala, estrada la di'ak. Entaun ida-ne'e sai difikuldades boot ida ba iha sira, foin daudauk hola inisiativa, hodi halo pedidu ba iha emprezáriu balu, fó resposta ba ita-nia pedidu, entrega sira-nia materiál pezadus mai, ha'u ho xefe aldeia, koordena ho parte hotu-hotu, hodi loke estrada tuan, hadi'a estrada tuan ne'e liga Bobe, ida-ne'e mak bele, ema hotu bele liu husi dalan ida-ne'e. I akontese daudauk iha inan balu iha pendarahan iha ne'ebá, ambulánsia bele bá tula hodi bá lalais iha be ospitál. Kompañia Tino Lina ho voluntariamente koko atu hadi'a estrada ne'ebé liga ba suku ne'e, maibé hetan impedimentu husi governu. Eusébio de Oliveira, Jaime dos Santos, GMN.